Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, salam sejahtera. Dibuatnya video ini dimaksudkan untuk melanjutkan postingan foto-foto kemarin, karena ada beberapa hal yang perlu diperlihatkan dan dijelaskan juga sebagai jawaban dari pertanyaan beberapa orang yang bertanya tentang bagaimana cara manjat pohon tinggi, berapa ketinggian pohon, bagaimana cara mengambil foto kemarin. Setelah melihat video ini, semoga yang bilang editan kemarin secepatnya hati dan pikirannya diedit juga supaya bersih dari perasaan iri, dengki, hasut, dan sombong. Sekian, terima kasih. Mohon maaf jika ada kata-kata yang salah dan membuat tersinggung perasaan kalian. Dan terima kasih banyak kepada admin grup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah sarang elang berontok jenis JDM, kepanjangannya Changyabel Duck Mob. Saya tidak tahu ini pohon jenis apa, cuma orang sini menyebutnya JDM. Bukan maksudnya pohon belingiran.